Jotono no sari kaham, sal kisisa swkang chwng social media, Facebook, WhatsApp o manmani je CBSE board ni class 3 ni je social study boi o chini Tripura hasteni language Bangla bai Chakma hinwi je swijak nugwi chini khao chwng kosto manlaimani, abo tini no correction khlai rijakha. Abo hwnkhe NCERT department, hai khe ba chini SCERT, Tripura government ni education department ni chap bai, o je publishers rok abono nakar sanwi o bisingni page de 20 number je point no abono correction khlaiwi Tripura ni language tabuk Kokborok tei Bangla hinwi swi rijakha. Aboni bagwi Tripura hasteni joto Tiprasa rokno belai khe hambai ma rio je chwngno omo hai khe Facebook, social media, WhatsApp rogo chwngno rohorwi omo hai correction hai khe chini laibumano chwng swkmaya khlai manmani. Abo joto Tripura hasteni dophano hamjaknairokni chubachu bai no tini abo sombob wngsio, abo ang saichung khlaimani kok ya. Abo norok jotoni chubachu tongmani bagwino chwng tini omo hai samungrokno khaiwi, chini dophani je hujakna nai tongmani je chini Kokborok no karwi kubuni kok hinwi je swijak tongmani, abo tini correction wngkha. Hwnkhe tei jot tabukni simi class 3 ni je social study boi bisingo o kokno swijak wngkha je Tripura ni language hwnkhe Kokborok tei Bangla, omo hai khe swi rijakha. Jotono no hambai, thinango kwbangma omo hai rok tongkha hwnkhe chwngno sahordi, chwng sob somoi no Tiprasa ni bagwi samung khlainani bagwi, Tiprasa dophani hamkraini bagwi chwng samung khlai thangnai, nongni logi nango, nongni chubachu nango. Jotono hambai, khulumbai kha.